ask question. Мә қарына. Сілес ашама отыр көйді. Динамит дымдалып қалған оқшайды. Өлдірлер десе. Керім, бер тұр алшы. Aha. Алардым не аласын? Үй салам. Үй салыңды түнтім әлі. Мен бұларда қалу ол. Керек тет. Мен жоқта қыздардың бір өзі сайдың бі, Мен үй салам деп түрдім. Боқ жевет! Елдің бары бұл жақтан қачу атса, сен үй салам дейсің да. Сен да қачасың ба? Мен әмне Құдайдың тұзын ұрдап тұрмын ба? Бір минутта тұрғым келмейді бұл жерге. Атамын айтқаныш? Атам ба? Мен аны қарсыға батып, мен ұлтқар деген емес. Қандай ақшаны мен шардан ойын ойлы тап қоймақ.
Атам экинчи аларга жолобо дебеди эле. Эй! Карма тур чурулду бул. Жашлап кармасаң? Эй, Салтана! Эй, абайла! Кандай? Улай турасың. Жакшыбы? Абайла дей мен сага. Эмне, инилериме көз артатасың ба? Кел отур, жеткизип койюн. Экөтөң инилеримдечи. А бирок Аманды байкап көрбөйсүңбү я? Мүнөзү токто, оорбасы туттуу. Тамда салып жатат. А керимчи? Көлтүргүзбү? Оял моло шоорак. Уксаң керек, үй бүлөсүн азапка салып койду. Атасы анын карызын төлөп, эптеп соттон алып калдык. Эми акча табайын деп Россияга кетти. Же болбосо өлтүргүз 7 жылга соттолуп кетмек наша менен. Сен ага жолукмак да эмессиң. Салам алейкум. Алейкум ассалам. Көрүңүз. Ва. Так, так. Эй! Бул майдаларын эмне кылам? Же мына мышыктарга да эстелик тургузасыңбы? Могуну кой. Үй салам. Я, таңдын асы курай. Эстерик болса, өлүп табылат. Жакшы жазып мен сага арыным керек. Бар балдыда кездешүп эч ким билбей. Ошол түнгө кайрадан баргым келет. Жашыр жазып мен сага арманым келет. Сен кайдасың бүгүндө, мен кайдамын? Боз жоргодой таң ашчу жайдак талдым. Биз жоголдук кечи кайрылбайбыз. Сен кайдасың бүгүндө, мен кайдамын? Болдугу. Утап жата бересиңби? Аманга жардам бербейсиңби?
Әмбек сегі ол байлы ба? Болдым тұрышпай. Сілерге бензинімді түтпес болдығы, құдай жалғасын. Бізге жақынырақ құчып көрсіңір болу. Ой, еже, бұл жерде әлі жаман емес. Мен, қарма. Мене тракторыз бар, қалаған алып келе ала ұста. Сауыз болым, еже. Бөлтірігім қандайсыңыз? Өз бөлтірігім ба? Амасар оңыз. Ешілгері олсын. Бұлын тереттей ол. Атан арақша салу етті. Қана? Қана ол, түсіреті де бар екен. Жоғымас көрдің досым керіпті. Құшымын арақша салу етті дәсіне. Жездері ол қаласары ол. Жездері есіп бе? Тағы күйе таптыңыз ба? Үйрісті түр. Жаш кезімді әлі аға қашып кеткен. Анан жаңыдан көніп баратсам, анысы жүріп қалдығы қиратқансып, төрт айға жетпе. Анан кейін бір дәйір тұрттық тұған жоқ төрт айдан ашып. Біріншісі іші аштағанын айта бердім бе? Ал екіншісі жүрмінді көрейін, бетті жүрмінді. Жас қатынға қашып кетпеді. Еже, үйге кірбейсің? Ой, жоқ, рахмат, шайыңа рахмат. Шашы біле жүресіз. Қапаланған дәріне. Бұл төрт айым жаң әлі ұшталы ұрттай ол. Жақсы барыңыз. Жақсы барыңыз оғыды. Атам жүдеп кетті тұрға. Байқұш айсы ауа оқшып. Атасын дұшынды айтат бүген. Мен аға сөйтір тоқып қой. Салғанды ұнтып бұр оның ұры. Бұл жақта мияқтым да суықты. Ася оңарға садақ алып барып бергілі. Қараған құтым шыт құдай ол бәлі. Менім не дедім? Ошын сәлі бөрі келіпімді керек бар. Барына түтпейсің бі.
Ок. Бұл кім е? Чымча оқшайды. Әй, женгіл желпі қыздар қоқшып, өзгінің жанынан әлі шықпай қалдың дейін. Таня мен жұмышқа. Айдап көресің бі? Жоқ. Кәлім! Жинді дәсі, бұл әмне қылғаның? Сол жасай сол қал. Жинді дәсі, сөз кетті әлғасы! Бұл әлем! Жады, дұрас бар мысында, ең? Мені өткір шоқтырмайсың бұл? Өршкәнші. Балтик, Балтик, Балтик. Куч, куч, куч. Ке. Апам бол болғанда мен бұл өмішке чиреген алмада өрбейт әлем. Ал барын сесі қойып. Ұрғаным жоқ. Қармады.
Ай, ата, жаңы эле кармаган да. Бул кытайдык да бул жерден тартпайт экен. Сен эмне, жакында үйлөнөсүңбү? Ишим болбосун. Аны карындашымды эле көрөм. Андан калса шаарга кетем да. Эмне унуттуңбу? Балтек, Балтек! Сен эмне Балтек белең? Арыбаңыз аба. Салам алейкум аба. Арыбаңыз аба. Ана, кимиңер экенин тааныйын. Керим. Аман. Алейкум, Керим байке. Алейкум ассалам. Бул кайда жасанып? Яны нармас. Кел андан. Кел. Салам алейкум. Алейкум. Сөлдүрүң кайда? Дагы жылышты атсаң бүгү көрөсүң. Кечирес байке. Эй, тур. Мен силерди араң таптым. Болмуз. Мени менен көрөк чогултабыз да. Ушул жерден баштасак болот. Ха-ха-ха.
тұр, Чынар. Не ол тұр? Тұрч. Ештік емес. Бат әлі ел. Азыр, азыр. Қамыш шоғылтың кел өтпілі? Шоғылты өрем. Ақын, ақын. Сүрсіңіз. Қаяққа? Сүрсің сен көшті. Жағы мен ойлып таптың я. Бұл бойыс бұл жүргілі. Тамам. Шыққыла бәқай. Ай! Ой, ой! И? Мен ұшындайды кинодан көргім. Сіз бұл жаққа керіп, атам мен өсілерсіңіз бұл. Керім. Мұсаға ақыл қашан керет я. Аманды қарач, үй салып атат. Қаяқта білсен барын ойлып шығы өле. Балы ұлғы сен десе. Қачан болсы шыда? Қамырымдан ұстап қалды. Үшуе сізді бәқті. Кім болса да өлсе бола тәлі. Плитка жаза паштасақшы. Атамы қалағандай. Таш үйлерді бізде кімдерсе бар? Байлар. Байлар. Әбістің районында қанша бар? Алик Байкеуі, Мұқтар Ауауы, ана шаардан келген Асан Байке. Анша ендері көйіміз. Ажалға бар. Барына тәңгілді келеді. Ей! Қаштан не білдің өді? Қолыңыз арып қалған ғой, қамыш жылам деп. Ай, дегің үсілерген не олы дәт я? Іште келі қарық жақшылап. Негізі бұл атамдың ұстақанасы. Анда ол сатығымды Москвада сандал бер. Ханткені бала сатасын ұрып тойына ойды. Не дейсін? Атам сенің қарысыңды төлейін деп, сен солығынан ашырап жүр өттейім. Сен болса жүр өзіңе шөлең бой. Керім. Керім, тоқтатшы. Керім, тоқтатшы сұранам сенден. Керім. Кетпелі ғой сұранам. Мен соғышқа емес, шарға кетіп отырмын ғой. Болдым, жетшет. Ұзатпайлы ғой. Қанда яқсан ойны өлі тәп қой. Қарыздан ұтылып, анан үй салаңға таш сондойыз. Атам мен азаматсың, ұлым дейді. Мен сағы шенгем дейді. Сен жаман жолға түшіп барыққаныңды атыңыз. Жақтырма. Керім, тоқтатшы. Байқау айта алмашы. Кебірік. Кечірші, керім. Болды, жетшет. Үйің бар. Әке шарғала кетес бі? Кел.
Келе ғой, балам. Чай ішіле көз отыр. О. Кеветеңді бұзбай. Алдағы менің жемпірімді шешіп салшы балам. Шымшықтар сайрашпай қалды ғой. Алар ұшып кетті де. Сенің бойға жеткеніңді атынан көргенде жақсы болады еле ғой. Мен аларды елес боласылы білемін. Ошол қарғашалы құрсықтан кейін қанша түн ұйықтай алмай жүрдім балам. Тағы жаратқанға тоқ оғылам. Алардан ажырасам да сен тірі қалдың балам. Тайны. Тұрғы, сатағыңын көтейін, қаралдың десе. Өлі ғанай. Сен мен тілімден шықпай. Амирді, есті қыз болып өстің ба? Алар, азыр сені көргенде, төбесі көкке жетмекті. Мен ұшын айтып жатпаймын, болам. Алтан, отырсаң. Неле мен аңдып жүресің? Барына сен күн өлісің, ал сен айыңдан кетіп қалып. Тұр чары.
Керимдин атасына топурагы бөрүбай алды го. Кайчаш ана. Сарапа. Стриг бурик було. Анам күй атпай мы кукуй ай. Ябаса, потырш. Ай, кукуй. Леван, сапа. Нанны леван. Балам атаган айрылды.
Мен топырагымды алгым келбейт ау. Мен сага жакшы боло алайын деген үмүтүм. Тиги дүйнөдөн да көрүнбөйт ау. Ама төрөлгөндөн кийин мен саст болуп калдым го. Sen yoksun. Demek meğerimindin de geçirimindin de gereği yok. Артыга айрыл болсун. Бул сага. Такасы менен. Шар кандай экен? Шар шардай эле. Жүрү качып кетебиз. Россияга же башка жерге. Экөөбүз эле. Мен сага жакында келин болом. Сөлдүр сени алган атабы? Антип айтпа аманды. Жүрчү экөөбүз эле. Мени менен кетик жүр. Жүр, башка эч кимдин кереги жок, өкөөбүз эле. Жүр. Бас үйгө. Сөлдүр сени аябай эле койсо керек. Болбосо кимдин эле төкөр катнагысы келсин. Сен үйлөнөт деп уктум. Азаматсың. Атабыздан айрылдык, аба.
Мен тракторды оңдоп койдум. Анан. Эми экиден эмес, жетиден ташталсак да отуруп калбайт мурда атай. Көрсө маселе ресордо турбайбы? Алмаштырып салым. Экиден ташып жүдөбөй. Жетөөнү бир алып кетебиз да. Мен салтанатым менен кандай экен? Экиден эмес, жетиден балдар. Аны сен карындашыңдай көрөсүң ба? Унутуп калдың ба? Болду эми тамаша. Жүрөйгө апам чакырып атат. Барбайм. Трактарды долушунча жүктөшүм керек. Майды кур кетирби. Мен азыр. Шаарда ишин жүрүшпөй алган жакшы болуп тур. Эмне дейсиң? Кайрадан барыбыз жок болобуз. Апам да кыйналып кетти сага сарсана болуп атып. Бирок мен ага айткан эмесмин. Эмнени айткан эмесмин? Эми балдар айтып беришти шаарда эмне кылып жүргөнүңдү. Бирок мен сени деле күнөөлөбөйм. Ай рахмат. Элдин оозунда элек жок да. Сен жокто эмнен гана сүйлөшкөн жок. Бирок алар мындай эле. Өз күнөөңдү мойнуңа алсаң эле кечиришет. Карысыңа болсо сарсана болбой эле кой. Аны мен мойнума алдым. Сен мени айыптабайм дечи. Менин карызымды мойнуңа алыптырсың. Сүйлөшкөн кызымды куткарыптырсың. Азамат турбайсың. Керим, эмне деп атасың? Сенде энин бар, мен бактылуу экенмин да. Мен сени канчалык жек көрөрүмдү билсең гана. Сөлдүр. Менин атым Аман. Аман болбой. Өлүп кет. Кандай ойлосоң да өзүң бил. Мен сени кечирдим. Абайла!
Қырсық деген ұшындай тұрғай ұл. Айда жоқ. Барымыздың барар жеріміз ұшыл. Аншалық қайғырба балам. Атаң адам құл тақтықты өмір сүрді. Керім, сенсің бі? Инің қайда?
Балам, аман қайда? Ал жоқ. Қандай жоқ? Тапқан жоқсың ба? Жоқ, тапқан жоқпын. Мен аны қайдан іздешті білем. Сен үй, еш жаққа кетпей үйде отырып тұрмай қой ба? Мен аны тезіле тап келемін. Емі артыс екен өзді шендіңіз бі? Емі шендім, шендім. Сіз ұққан арияны Москвадан дардығым. Әжерден концерт беріп, ошо жерден адам құлменен таңышып, дос болып қалғамыз кейін. Алғышы маға көп жардам берді. Аны ору ататты оғып, бәлкім жардам керектір деп келмей? Кешіп қалдыңыз, ал адам қаза болып қалған. Қап. Жақсы кішілі. Иман саламат болсын. Алло. Жер жәлі болсын. Ой, немене тұрауыз? Келіңіз, чай ішелі. Нан ұш дейіп кетіңіз. Бәлкім үй білесіне жәрдем керектір. Уылына кімілі, қадыр бөлі? Керім бі? Біздің бөлтірі көз. Ал енесе көі чүк-чүңдаша кетішкен ұқшайды. Асыр елесілердің астында енесе көіні. Деге, арман іштеген жерге жүн өткім, әлдешіп келсісін деп. Умай аларды бат тіл әлдештіріп көріп. Умай менің келінім. Байқұшым бұғыр кер, бірақ жүн өкөй. А мен жүн өкөй емес мен. Аты манапия. Бірақ бары мен оңыр деттер кешет. Тапқан жоқ біз? Айтыңыз шоу ма? Дай, дай. Керме азыр қайық ба? Айттым. Жарылған тоғы енесі көкетшісті деп. Ей, ел жігіт, қайқа! Нан ұс дейбейсіз бе? Келіңіз, мен азыр! Ай, жігіт, ай! Нан ұс дейбейсіз бе, ұжық дегенде! Тұй, ята! Түрт ай емес, түрт мүлетті тұрбай қалшыққан ғо? Артыс болуы жерге кел.
Керим. Аман, несіне келдің, аман? Аман, несіне келдің, аман? Аман, кетейін, балам. Мен сені өлі қап тері тұрмайсың, аман? Керем! Мен мұны... Емне тұрамыз, апа? Не? Есерек барын саға парал, апа? Аман! Аман! Болсын, апа! Зоорханаға шашуаттық әлі. Қой өріп оғыла түсіраныз. Шашуатам да жүр. Менің жақшы өреді көнсің, дәрі? Айдан, айдан! Өлемді қолғаныңар! Оңғыр бейге көнді. Жерден құласа, арқам ойнаман қалшы да емес. Түкті өйдің бе? Балам, бұл кішем не дейді, я? Немес, жет ашменен қойдың. Балам! Әмірі, мағапыдан құсы олам. Менің көңір мен ақшамды таластың ару? Қайда қаттың ар? Мен берем. Менден алғыла. Азырынша, азырынша мұн алып тұрғылай түсіренам сердің. Қалғаның керем берем, әлемдай! Кеше өлтіргіш баласының құтқарғысы бар. Ақи, шала жанда сен балаң да? Балам! Әлі-дай! Сен өмін оғылып? Кешіресі бұл өзіңіз. Тақыр жинге болып балам. Енесің көзінші өл баласын тоқмақ. Сен де бір ғыпында ая бер бар. Емін өлтір десем өлтіресің. Тағы мен жерім ауыз деп қойшы. Мен бұларға арғанда тарис істемін. Қарма. Сағамында болан деміне керек өр. Тара шенісін емін қалға. Дегістерге емін керек? Оныңдан кешсең, кешінді сақтап боласың. Мақұлсың ба? Енді ұрғанаға жеткіш керек. Мен болсамын алдың арда тұрам. Апамды қой өріңе. Жауызы саға сөйліп өмеш жүріп. Сіздер адам емессіңер. Сіздер адам емессіңер. Таңдат әзірек. Бала ме! Екі өтің менің балдарым. Құқтың бұ?
Артист ишти мага тапшырган. Апа. Апа. Сен кайка? Мен кетишим керек, апа. Мейли садагам. Өлейін дедің бе? Ала кетіңізші. Кел өлтір. Қоқыстанлы болды. Таш өзі құлап кетті. Атаң қаза болғанда сен күнөйлі емессің. Кім біліп тұр ал жерде норып келерін? Іштер кімсіңдер? Іштер кімді керек? Қапаланбашы. Тура қыласын. Кет бұл жерден. Кет бұл жерден. Кет бұл жерден. Жоң шарда шығандарға бар үйір. Сен қылмыш кестің жүрген өкі адамсың ба? Мен өлтірген жоқ. Бұл қырсық болды. Қоқыс тұқтан. Ал бетті. Сен өлтірген жоқсың. Бірақ сен анын өлімін қаладың да. Күлбі! Кетіп қал бұл жерден. Кетіп қал бұл жерден. Таш өзі құлан. Кетіп қал бұл жерден. Сина өгіле. Кетіп қал бұл жерден. Сина өгіле. Қазақстаннан сен күнөлі емессің. Кетіп бұл жерден. Сенде күнөлі жоқ. Сенде күнөлі жоқ. Сенде күнөлі жоқ. Атаңның қазақ болғаны сен күнөлі емессің. Кетіп Сина. Сабер есесін тақтағанға кемесі бар кен? Жоқ. Жоқ босын да алағыз. Ақыретте жетші олар. Анда жан асасын баштай өрелі. Мен бар мы?
Bize de boru dert attı. İlimdin bir ses olsa benden alınla. İlimdin alasası olsa geçtim. Ay inin emes apan. Şordu. Kerim, apandan ayrılıp kalmadık mı? Aman reanimasyonda. Kanday çap. Kanday çap ol. Apa. Buğa yemi jetti oqşayt. Apa. Meni kesirgiler, kesirgiler. Тұр, оғай. Ел апа, қайрат қыл балам. Ел жұрттың бар, сен жалғыз емес жүр балам. Қайрат қылғым. Қайрат қыл. Апамның бері сесі олса, менден алғыла. Жоқ. Аласасы олса, кештім. Апамның бері сесі олса, менден алғыла. Жоқ. Аласасы олса, кештім. Апамның бері сесі олса, менден алғыла. Жоқ. Аласасы олса кештім. Thank you.
3 қабат қылып салам дедім бе де? Мына салып қойын. Ұрышпағылатшы, екі өңтің менің балдарымыз бар. Ел көйлен кейсім. Бал балды дұшманды жеңгенде қойшы. Сен дұшманың бар білі. Кімді жеңген? Ал өзі өзіне дұшман. Керім, сенсің бе? Енің қайда? Ha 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 ha